الكلات. فمن شك فيه فهو علف ضلالات. أفي الحق شك بعد علف ضلالات؟ أفي الحق شك بعد علف ضلالات؟ بدور ونور شمس أجلى من البدر. صلى الله عليه وسلم. قد أفلح المؤمنون. Sadio Sy. Sadio, bo jee. Non, non, Sadio. Sadio. Simo ɲiŋ ye a lock le, n ka a lock. Mobile o bondi jee, a be echo la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ali be programme o tiɲaa la, ali be sii la, wala ali la caméra le findi banta, ali be sii la le. Ali kana programme o tiɲaa. لهذا وما كنا لنهتدي لولا لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. Tentoo be Ala ye, daafeŋo bee Maarii. N be Ala tentu la, n be Ala jayi la. Ala la beteyaa kaŋ, aniŋ a la hinanteyaa kaŋ, aniŋ a la neemoolu kaŋ, aniŋ misilimeyaa diinoo kaŋ. Wo koolaa n be Ala daani na kisi aniŋ neema niŋ baraka la annabiyo moo ye, meŋ niŋ diinoo naata n kaŋ, kunnadiyaa diinoo aniŋ kiisoo diinoo, duniyaa niŋ alikiyaama. A la diinoo be looriŋ baramaa luulu kaŋ. Wo baramaalu, a bee waramaa baa misilimeyaa koolaa, wo le mu salawaati luuloo ti. Aniŋ n be Ala daani na kisi aniŋ neema niŋ baraka la annabiyo moo ye, aniŋ a la dimbaalu bee, aniŋ a la saayibe kendoolu bee, aniŋ a la moo ɲimmaalu mennu bulata a nooma, biriŋ saayiboolu la fo taabi'inoolu la ka taa fo bii. Aniŋ diina dookundilaalu bee, aniŋ a faasaalaalu alihaala ɲimmaa bee la. Wo koolaa n be Ala daani na Ala sinsomantaa beŋo la. Ala ye n loo kiilaa la siloo kaŋ, a ye n baluu wo kaŋ, a ye n faa wo kaŋ. Fo a koolaa Ala si n kiisandi. Wo koolaa ka ali kontoŋ, atolu maa bee la kendoolu, ka bankoo bee kontoŋ, Gambiya bankoo. Biriŋ peresidaŋo la, aniŋ mansakundaa la, aniŋ kumandaŋo la, aniŋ alikaaloolu, aniŋ maramoo bee, maralilaalu bee, ka i bee kontoŋ. Aniŋ ka Isilaam kansuloo kontoŋ, biriŋ a la peresidaŋo la, aniŋ a dookuulaalu, aniŋ Isilaam dookuulaa bee bankoo kaŋ, karandilaalu niŋ kawandilaalu. Aniŋ ka Imam Ratiboo kontoŋ, aniŋ Banjul bee, aniŋ Gambiya bee, aniŋ a jaamoo niŋ a misiroolu, aniŋ a imam toomaalu bee. Aniŋ ka Kembujee kontoŋ, aniŋ Birikama, biriŋ kumandaŋo niŋ seefoo la, aniŋ alimamubaa niŋ alikaaloo la, aniŋ ka bee kontoŋ, aniŋ Sanjali Bojang na dimbaalu. Biriŋ Jawara Bojang na, aniŋ a kotoolu, aniŋ a dokoolu, aniŋ Mustapha la, aniŋ Sirifuɲolu, aniŋ toomaalu bee, ka ali bee kontoŋ. Aniŋ bankoo ka a bee kontoŋ, meŋ be jaŋ, aniŋ meŋ te jaŋ, ka ali fo ali bee kontoŋ. Aniŋ naaɲoolu ka bo naŋ Senegal, Casamance, aniŋ Lajine, ka i bee kontoŋ, ka ali kontoŋ. Wo ko a lamoyilaa kendoolu, aniŋ a la hakkilimaalu. Ka n naaɲoolu kontoŋ, biriŋ Jaayi la, Malaŋ Jaayi la, aniŋ Baa Alimami la, aniŋ Umar la, aniŋ Umar kooloolu, aniŋ toomaalu bee, aniŋ saabaalu, aniŋ taaliboolu, niŋ mennu bota Sobeyaa Kunda, Casamance saatoo to, Seejo daa la. Wo ko a lamoyilaa kendoolu, aniŋ a la hakkilimaalu. Wo a la detoo kaŋ, i ye meŋ ɲininkaa, wo le mu saloo. Ɲiŋ salawaati luuloo, muŋ ne mu a ti, aniŋ a la kummaayaa. Wo to a lamoyilaa kende hakkilimaalu, ko n dalita a fula le ɲaameŋ. I ye a lamoyi hakkiloo la, meŋ mu saloo ti, aniŋ saloo la kummaayaa. Aniŋ a dookuulaalu kontoŋ, meŋ be kibaaroo janjandi kaŋ, radio dookuulaalu, be Lamin Jaayi la, aniŋ Umar Fofana la, aniŋ toomaalu bee, aniŋ Ibrahima la moolu, naata Yakuba ɲoolu, aniŋ Sirifu Kunda bee, ka i bee kontoŋ, aniŋ Fati Kunda bee. A lamoyilaa kende hakkilimaalu, bee kumoo lamoyi hakkiloo la. Muŋ ne ɲiŋ salawaati luuloo ti n ka meŋ. Man ihtada ilayhi sabila. Kiilaa ɲimmaa ko diinoo be looriŋ baramaa luulu le kaŋ. Wo baramaa luulu, kalima shahada, aniŋ salawaati luulu, aniŋ jaka boolu, sunkaroo niŋ hijoolu. Wo to i ye saloo loo dulaa loŋ na diinoo to. A la loo dulaa mu meŋ, diinoo la baramaa luuloo doo kinoo le mu. Wala a be diinoo la baramaa lelu kono, a la baramaa luulunjaŋo. Biriŋ diinoo bee loota baramaa luulu kaŋ, wo baramaa luuloo bee be looriŋ meŋ kaŋ, wo le ɲiŋ saloo ɲiŋ. I ye a loŋ kiilaa ko diinoo muumee la bee. بني الإسلام على خمس. Biriŋ i be maarii ko, بنى قبة الإسلام تظهر خمسها. Kiilaa ye diinoo loo baramaa luulu le kaŋ, diinoo bee. Bari ɲiŋ baramaa luuloo bee, a bee be looriŋ saloo le kaŋ. Wo la kiilaa ɲiŋ maa ko الصلاة عماد الدين. فمن أقامها فقد أقام الدين. ومن هدمها فقد هدم الدين. Diinoo bee loota kuu luulu kaŋ. Diinoo niŋ wo kuu luuloo bee be looriŋ kuu kiliŋ kaŋ, wo le saloo ti. Woto misilimaa kono, ate le kummaata a bee. Bari biriŋ misilimaa la kuu baa luuloo, wo kuu baalu fanaŋ la waramaa baa, wo le saloo ti. Woto saloo le kummaata misilimaa kono a la kuwolu bee ti, a la baaroolu bee ti, i la liimaaniyaa kono biriŋ i keta misilimoo ti. Woto moo ite misilimoo kiliŋ kiliŋ bee si a loŋ saloo la loo dulaa misilimaa kono, ate le diinoo la baramaa ti, diinoo bee be looriŋ meŋ kaŋ. Niŋ jaatoo mu, ate le mu a niyo ti, niŋ suufoo mu, ate le mu a kuŋo ɲiŋ ti. I ye a loŋ baloo ka baluu noo le, suufoo doo te jee. Tumandoo doo be jee, a si baluu ɲaa te a la, finkintewo, walla ɲaa kiliŋ, walla meŋ buloo kuntuta, walla sintaŋ, bari hani bii a be baluuriŋ, bari meŋ kuŋo kuntuta, wo buka baluu noo. Wo la ɲiŋ saloo misaaloo diinoo bala. Salawaatoo misaaloo n na ɲiŋ diinoo bala. كمثل الرأس في الجسد. Komeŋ kuŋo ɲiŋ, a be baloo bala ɲaameŋ. Baloo buka baluu noo kuŋo la kuntoo koolaa. Niŋ saloo te i la diinoo kono. لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة. Wo la meŋ ye saloo tu jee, wo ye diinoo le tu jee. A munta niŋ moo kuŋo kuntuta, a toomaa te a nafaa noo la ɲaameŋ. Niŋ kuŋo be a bala, suufuu doo la kuntoo, wo te baluwo baayi la. Wo la niŋ i si ke noo misilimoo ti, i maŋ sunkaroo ke noo kuuraŋ kamma la, i maŋ jakoo bo noo fuwaariyaa kamma la, walla hijoo ɲiŋ, i la diinoo maŋ tiɲaa, maadaama kalimoo be i bulu, aniŋ liimaaniyaa, aniŋ salawaati luuloo. Woto moo ɲiŋ ne saloo la loo dulaa ti diinoo ɲiŋ. Saloo kiitiyo meŋ ti, farloo le moolu bee kaŋ. Ate la farlayaa niŋ farlu doolu, a buka boyi moo kaŋ. Maadaama niyo be baloo kono, aniŋ hakkiloo be. I ye a loŋ hijoo la farlayaa, لمن استطاع إليه سبيلا. Aniŋ sunkaroo farlayaa, naata ko, وإن كنتم مرضى أو على سفر فعدة من أيام أخر. I maa sunkaroo la farlayaa, kuurantoo niŋ taama koloŋ, aniŋ kuuraŋ koloŋ, a boyita ite kaŋ ne. Jakoo fanaŋ be teŋ ne niŋ i mu koditiyo. Bari saloo ɲiŋ, biriŋ ate naata moolu kaŋ, a maŋ boyi kende kiliŋ kaŋ. Niŋ i niyo maŋ bo, i hakkiloo maŋ bo, ɲaamaa maŋ naa, i niyo maŋ bo, salawaati luuloo be laariŋ i kaŋ alihaala woorowula la. Wo la Lahdari ye a fo, saloo be laariŋ moolu kaŋ alihaala woorowula. I ye loo i kana sembe, walla i ye loo i ye sembe, walla i ye sii i kana sembe, walla i ye sii i ye sembe, i ye loo i bulubaa kaŋ, i ye loo i maraa kaŋ, walla i ye koo kaŋ, bari salawaati luuloo te boyi la, maadaama niyo be i bala, aniŋ hakkiloo fanaŋ be i bala. I maŋ a la kummaayaa je, jakoo ka boyi noo fuwaareyaa kaŋ, suŋo ka boyi noo koleyaa kaŋ, taama koloŋo kaŋ, aniŋ kuuraŋo kaŋ, bari saloo ɲiŋ, i ka a niŋ taamoo niŋ kuuraŋo niŋ kendeyaa niŋ feŋo bee ke noo. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Niŋ i be looriŋ, i si saloo ke noo, i si a siitoo ke, i si a ke kara la, i maŋ a je, i maŋ ate boyindi, maadaama i be baluuriŋ, i be niyo la, i niŋ hakkiloo ɲiŋ. Woto saloo ɲiŋ mu moo bee kaŋ waajiboo le. Waajiboo kotoo meŋ ti, ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه. Waajiboo kotoo meŋ ti, niŋ i ye a ke i niŋ kunnadiyaa niŋ baraaji niŋ jayiri. Bari niŋ i maŋ a ke, wo tumoo i halakita, naata ko i maŋ a noo. Bari saloo ɲiŋ moo bee le ɲaŋ na a ke la. Maadaama i be kendeyaariŋ, aniŋ sondomoo be i bala. Woto ɲiŋ ne mu a la loo dulaa ti tunkuŋolu to, aniŋ ɲiŋ ne mu a la loo fo kiitiyo ti farloo to, walla diinoo la farloo lemu. Saayiŋ saloo la kummaayaa baaroo bee ti, i ye a dii kiilaa ɲinmaa la santoo. Sanji 23, kiilaa la annabiyoomaa, aniŋ a la kiilaamaa ka a futandi moo ma. Bari ɲiŋ sanji 23, الإيمان بضع وسبعون شعبة. Kiilaa ɲinmaa ko misilimeyaa, 70 niŋ feŋ, a la liimaaniyaa la silafatoo. Ɲiŋ misilimeyaa la kuwo bee, i ye a bee dii kiilaa la sambalaaroo le la. Biriŋ Ala lafita moolu ye suŋ, a ye Jibirilu le kii kiilaa ɲinmaa kaŋ. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين, a ke sambalaaroo aniŋ diinoo la kuu toomaalu bee. Bari biriŋ Ala lafita kiilaa ɲinmaa ye saloo ke, farila saloo la, diinoo la saloo la, aniŋ a la mantoolu bee, Ala ko Jibirilu, i be taa kiilaa ɲinmaa kamma la naŋ. I maŋ a je wo la kummaayaa tambita ɲiŋ na, i ye a ke dumbuloo ti, i ye a dumbulu, i ye a ke sambaloo ti. Ko wo la kummaayaa kaŋ, i be kiilaa naati le, a jaatoo i na, n be meŋ fo la i ye, moo kana a tara n naa teema, ŋa a dii a la kene baa to. Yaa, wo mu daliili le ko saloo la kummaa la baaroolu be misilimeyaa kono, a dii dulaa, i ye a dii kiilaa ɲinmaa la daameŋ. Ɲiŋ tunkundaanoo, ka bo luuloo kono, aniŋ misilimeyaa la kuu toomaa, aniŋ liimaaniyaa, wo bee diita kiilaa ɲinmaa la duuma le, sambalaaroo la Jibiriilu ɲiŋ na. Bari biriŋ kiilaa ɲinmaa, Ala lafita a ye sali, Ala naata kiilaa ɲinmaa taa Maka ka a serendi fo Baytul Maqdis. A taata fo santo. سماء، سماء، ثم زاد على سبع. Kiilaa seleta fo a ye saŋ woorowula baŋ. Muŋ na a duŋ santo saloo la, wo le ye a samba naŋ saloo la kummaayaa kaŋ. I maŋ a dii a la sambalaaroo la, malaayikoo naata kiilaa ɲinmaa kamma. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا الكبرى. Ala ko Ala barakata meŋ ye kiilaa selendi a jaatoo la. Bii niŋ i be a maarii ko kiilaa la seloo. شهدت بأن الله أسرى بعبده من المسجد الأقصى رقيا إلى العرش. Kiilaa ɲinmaa seleta a jaatoo le la, a baaɲaa la, a te sii noo la, a maŋ ke siiboo ti, hani wolu fanaŋ ka ke, bari ɲiŋ seloo doo, a jaatoo a be kunundiŋ, ka bo Baytul Maqdis, ka bo santo Maka, ka taa Baytul Maqdis, ka taa santo, saŋ be saŋ kaŋ, fo a futa Ala arasi kaŋ. Wallahi. Bii niŋ i be a maarii ko شهدت بأن الله أسرى بعبده من المسجد الأقصى رقيا إلى العرش. Wo to a maarii ko kiilaa ɲinmaa ko, وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. Kiilaa ɲinmaa سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر من داج من الظلم، وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. Fayi ko, a ko, من مكة إلى البيت الأقصى. Ali Fayi fanaŋ a fo a la kitaaboo. Kiilaa ɲinmaa seleta a jaatoo la. Ka bo Maka, Jibiriilu naata a kaŋ aniŋ alburakoo. Biriŋ kiilaa be laariŋ suutoo baa. فمن ذا المناجي والبرية نوام. I maŋ a je i ye a ke suutoo baa la. Ɲiŋ bee saloo la kummaayaa kaŋ. I maŋ a ke tili buloo la, i ye a ke suutoo la. Moolu la laakuwo la, malaayikoo naata a kamma aniŋ alburakoo. A ye a bondi Alikaaba. I taata Baytul Maqdis. Annabiyomoo bee naata ka naa Baytul Maqdis. Annabiyomoo bee. Allahu akbar. Biriŋ bemba Adama la, fo ka naa bula Annabi Isa. Biriŋ i naata Baytul Maqdis, kiilaa ɲinmaa, i bee sonta a ma, a naa a ye salindi arikaŋ fula la Baytul Maqdis. Meŋ wada noo ko le Seydina Jibril. A ye saloo wulindi. Walla a ye raŋo londi. Biriŋ i ye raŋo londi, annabiyomoo niŋ kiilaamoolu, i la raŋo keta raŋ woorowula le. Annabiyomoolu raŋ naani, kiilaamoolu raŋ saba. Kiilaa ɲinmaa le tambita. Annabi Ibrahima, wo be a nooma, Musa niŋ Ismaila ɲoo niŋ Isaka ɲoolu, aniŋ ke bulandi ɲoo nooma, fo i ye raŋ woorowula ke, kiilaa ye salindi arikaŋ fula Baytul Maqdis. Wo koolaa annabiyomoo seleta a baaɲaa la. سماء، سماء، ثم زاد على سبع, saŋ be saŋ kaŋ, saŋ be saŋ kaŋ, a baaɲaa la, a be kalamuta, fo a seleta saŋ woorowuloo kaŋ. Biriŋ kiilaa ɲinmaa futata Hadaratul Qudusi, Ala be daameŋ to, Ala faŋo be daameŋ to. Kiilaa nakita Ala la kat, a ɲaa Ala je. Lonnaalu jamaa la kumoo. وشهدت بأن الله أسرى بعبده من المسجد الأقصى رقيا إلى الأرض. وقد قال قوم أعيانا الله زهرة ولا غل فهو الخل والحب أسرة. Kiilaa seleta a jaatoo la, a baaɲaa la, a ye saŋolu baŋ, saŋ be saŋ kaŋ, fo a futata Ala ma, la arasi, i ye a kerekere a la le. I ye a loŋ nuŋ de Ala nooroo warata wo ti le, denna a be aljanna ba, i ye a kerekere le. I ye a loŋ kiilaa niŋ moolu maŋ kiliŋ, aniŋ annabiyomoolu maŋ kiliŋ. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. وكلهم من رسول الله مقتبس غرفا أو رشفا من الديم. فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم. Ala ye kerekere, Annabi Musa ko Ala ye ko, إني أنظر إليك. أن أنظر إليك. قال لن تراني. Annabiyomoo ko Ala ye ko Musa, nte niŋ i ka diyaamu, n lafita ŋa i je, Ala ko a te kuŋ ne to.